Soin Prévoyance Assurance pour vos besoins d'assurance au Québec. Teḥwaǧem asenkid n tudert, n tezmert neɣ n tinnubga. Assurance vie, assurance maladie, assurance voyage. Tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ isenfaren n tussna i warraw-ik? Neɣ projet d'études pour enfants. Win imu qqaren REEE. Tuɣeḍ neɣ tekriḍ axxam, tuɣeḍ neɣ tekriḍ takeṛṛust, ad tqeddceḍ ɣer yiman-ik, neɣ tesɛiḍ takebbanit, siwlet-d i uqeddac usenkid Hani Zahir, ad wen-d-inadin asenkid i ken-iwulmen s ssum igerrzen ɣer wuṭṭun n tilifun 438 878 0121. 438 878 0121. Votre tranquillité, c'est notre priorité. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100 %. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Meṣṭafa Maɛzuzi, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. Ass-agi swejdem-d tajmilt i Meɛṭub Lwennas. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen kunwi d-yerran i leɛraḍa-nneɣ. Merḥba yes-wen ar tournoi-agi i yewwin isem n Lwennas Meɛṭub. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli ass-agi c'est une grande réussite. Temlal tasa d way turew. Yal aseggas nettxemmim i wakken ad s-nexdem tajmilt i Lwennas Meɛṭub, parce que Meɛṭub, en plus d'être un militant de tamaziɣt et de la démocratie, iḥemmel daɣen ddabex uḍar, iḥemmel JSK, ur nezmir ad t-nettu. Donc, acu d-nxeddem nekkni? Puisque les amis politiques ines xedɛen-t urkelli, les amis sportifs ines ur t-xdiɛen ara, donc on fait appel à eux. Atan, yal aseggas, ma ad nsawel i les anciens joueurs la JSK, i les anciens joueurs l'équipe nationale, ttarran-d tiɣri, ttasen-d ɣur-neɣ s lferḥ. Wa aseggas-agi, c'est la cinquième édition, nxemmem i wakken ad s-nerr tajmilt daɣen i Muḥ Crif Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi, i d-yefkan aṭas i la JSK, i daɣen le football national. Nxedm-as tajmilt daɣen i Rezqi Meɣrisi, nxedm-as tajmilt daɣen i Racid Zeɣdud, i d Azwaw Kebbus, i d Ɛezdin Mellal, wigi urkelli twacult la JSK, mmuten ussan-agi iɛeddan, ad ten-yerḥem Rebbi. Donc, l'objectif n tournoi-agi, ad t-id-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, twalam akk les maillots, usan-d un peu partout si Lezzayer, bac ad ɣ-soutenir, bac akkenni le stade n Tizi Ouzou va porter le nom de Lounès Matoub. U lḥemdulillah, zemreɣ ad wen-d-iniɣ belli qu'à 99%, il sera baptisé au nom de Lounès Matoub. Acu kan, muqel kan, à chaque fois ad nefreḥ, dɣa neḥzen mi nwala l'état anda yella le stade, ad d-tiniḍ c'est une antiquité. Fehmeḍ? Il a été abandonné. Atan dans un état d'abandon avancé. Donc, tagi ur tt-nqebbel ara. Les blocages-agi, le pouvoir ur keffun ara. Mazal tixnanasin. Apparemment, le nom de Matoub, il dérange même après sa mort. Nekni wellah ma nsusem-itt, nekni wellah ar ḥaca isem n Lwennas Meɛṭub ay awil stade-agi. Meɛṭub yemmut ɣef l'Algérie, yemmut ɣef tmaziɣt. Yeqqar-ak ma ulac tamaziɣt, ulac, ulac, ulac. Nekni daɣen ma ulac le stade Meɛṭub Lwennas, ulac, ulac, ulac. Racid Meɛṭub. Racid Meɛṭub, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. Ihi, ass-agi tella-d yiwet n temlilit n ddabex uḍar, anda curkent aṭas n trebbaɛ, ad nebder gar-asent imyurar iqdimen, les anciens joueurs de la JSK, Lmuludiya, Tiaret, Lḥarac, l'équipe La Presse, i wakken ad rren tajmilt i Lwennas. D acu aɣ-d-tiniḍ kunni s twacult Meɛṭub? Kunni s twacult Meɛṭub Lwennas, donc ad d-nini, tagi d leqdic i yettwaxdamen, aql-aɣ di teswayt tis xemsa, tajmilt i s-yuɣalen i Lwennas. Tma mkul seggas tettili-d, tetturganizi-tt-id, yettheggi-tt-id Mustafa Meɛzuzi, akked widak akk i t-yettɛawanen, am la DJS-agi n Tizi Uzzu, la direction de la jeunesse et du sport, am wigad akk i t-yettɛawanen, am imlaɛben iqdimen, widak i yetturaren iqdimen akk trebbuyaɛ-agi n tmurt-nneɣ. Tura ass-agi d tikkelt tis xemsa n wagas ad n-tajmilt, xaṭer d argaz yuklalen, d argaz uya deg ucriḥ-agi n ddabex uḍar, yefka-d amur-is, inuḍeḥ ɣef akked JSK, asmi itteddu yid-s u yettɛawan-itt s wayen umi yezmer. Daɣenni yennuɣ ɣef izerfan n wemdan, uya d ddabex uḍar-agi, deg-s izerfan n wemdan, deg-s tasertit, deg kulci. Donc, d amdan umi tuɣal tejmilt, yal aseggas ixeddem-itt, xeddmen-tt akkagi, ttawin tirebbuyaɛ si kul leḥnaḍ, leḥnaḍ-agi akk n Lezzayer. Deg-sent yella tettili si zik Lḥerrac, l'USMA, asmi-s l'MCA. Tettili akk daɣen trebbaɛ nniḍen am Sṭif, aseggas-agi yella Sṭif, Msila, Tiaret, akked la Presse nationale. I wakken ad rren tajmilt-agi, nekni s twacult akked lsas Lwennas, neqqar-asen yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yal aseggas ur wexxren ara, ttaken-d lmeǧhud-nsen, xeddmen ayen umi zemren, u yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, nihni i d-ismektayen argaz yecban wagi. Racid, aṭas umeslay i yuzzlen i wakken bɣan ad fken isem i wannar n Tizi Uzzu, isem Meɛṭub Lwennas. Tura winna d agdud i t-ibɣan. Agdud i t-ibɣan, nekni aɣ-d-ṣbeḥ d tajmilt tameqqrant. Meɛna akken ttwaliɣ di les réseaux sociaux, daɣen imdanen, ama di tama-agi nneɣ n Leqbayel, ama di tama n l'Algérois, di Lezzayer tamaneɣt, bɣan akk-lli asmi-s annar-agi ajdid yebnan di Tizi Uzzu ad yuɣal s isem Meɛṭub Lwennas. D tajmilt tameqqrant. Daɣen, imi d agdud i t-bɣan, axaṭer ẓran-t belli Lwennas c'est un rassembleur. D win ijemman gar tarwa-s, win ijemman gar watmaten, win ijemman gar s kra n win aynen. U timliliyin n ddabex uḍar d timliliyin i ijemman, d timliliyin n talwit, d timliliyin n lehna. JSK neɣ Meɛṭub Lwennas d amedya i Leqbayel. Cakina, JSK, segmi d-nekker, JSK nekni, ma kini d l'oxygène-nneɣ. Ma d JSK, c'est quelque chose d'autre. Lwennas yerna-yas, ikemmel-as. Xaṭer yeḍḥa-d yiwen wass, JSK teɣli-d deg ifassen, bɣan ad tt-rẓen, axaṭer d nettat i yesdukulen, nettat i swayes, yeɛni, ttemlilin ula d tasertit. Tikwal JSK xeddmen tasertit. Ma d-mlilen s annar, leɣna-nni yakk i d-ttawin, ccnawi-nni d-ttawin, am akken d l'USMA, am akken d l'MCA, am akken d Lḥerrac, ccnawi-nni d-ttawin i ixeddmen tasertit. Swayes ula tura deg umussu-agi ay itteddun akkagi n wegdud, tuɣac-nni yettilin deg unnar ay yettɣennin tura deg ubrid. Swayes ay xeddmen, ay ttdumundin izerfan n umdan. Ayen nniḍen akk-lli, icba-d Rebbi JSK akked Lwennas ttwacudden. Wa yettalas-itt i wa, wa yettḥama ɣef wa. La smaḥ laɛfu, Lwennas yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Tura aql-aɣ di 23 sna seg wasmi yemmut sed, meɛna JSK mazal-itt, u daɣen nekkni s ugad i tt-iḥemmlen mazal neṭṭef deg-s. Mazal neṭṭef deg-s, ur tt-nettaǧǧa ara ad teɣli gar yir ifassen, neɣ ad telḥu akken i sen-ihwa yir imdanen. Nekkni ad neddu kan d JSK, d tinna i ɣ-isdukkulen. A Racid, ad nesmekti akken Meɛṭub Lwennas dima yettili deg wannar, di temliliyin n JSK, am akken yettruḥu ula yid-s, ma yella yili teffeɣ ɣer tmurt taberranit, dɣa am asmi truḥ telɛeb taqbuct n Tefriqt. Tefriqt. L'OSACA. Di l'OSACA. Di l'OSACA. Wagi yella-d axaṭer iɣar, netta tura yugad. Ses propres moyens. Iruḥ s texriṭ-is, iruḥ s lebɣi-s. Yernu d ayen teẓram, yella yettwawet. Iruḥ s tɛekkzin. S tɛekkzin. Yettwawet di Micli s xemsa terṣaṣin. D ayen i t-yerran d aneɛyab, yenneɛtab cwiya. Lameɛna yedda yid-sen, yedda yid-sen. Wak akken i sen-yefk leḥrara, yekcem ar ɣer-sen ɣer les vestiaires, isenɛet-asen les opérations i yexdem. Yenna-yas: "Twalam, nekkini usiɣ-d si tmurt n Leqbayel. Wak akken supportiɣ kan, muqlet nekkini s wacu d-ruḥeɣ." Yekkes akka aryan, isenɛet-asen akk-lli amek yettwaxaḍ deg uɛebbuḍ-is. Dinna yefka-yasen leḥrara, yerna-yasen lǧehd akked lkuraj i yimlaɛben i wakken-nni ad tt-id-kksen s tin n nnif, s tin n leḥrara, i wakken ad tt-id-awin, u ad sferḥen agdud azzayri s umata, u agdud n Leqbayel akka akken tella temnaḍt-agi-nneɣ, xaṭer JSK teṭṭafar tamnaḍt n Leqbayel. Meɛna ma teffeɣ ɣer berra, tettreprezenti Lezzayer akken ma tella, tamurt n Tmazɣa akken ma tella di Lezzayer. Ihi akken yebɣa Lwennas, tarbaɛt n la JSK, dɣa ass-nni tewwi-d taqbuct, u Sadmi i yellan capitaine d'équipe, yessali-t, yefka-yas la coupe, yefka-yas taqbuct, yenna-yas: "D kečč i tt-yuklalen." Tura yuklal-itt d ṣṣeḥ, xaṭer qqareɣ di teswiɛt yecban tinna, akken tella liḥala-s, akken tella ṣṣeḥḥa-s, yewweḍ, iruḥ, ay yettnegnig din stade l'OSACA, seg yekfa lmatch, nenna-yas lɛebd-agi ur t-id-ttarran, ad t-id-rren deg ublankar. Nenna-yas lɛebd-agi yettnegnigen akkagi, meɛna akka, nniɣ-ak-t-id ar tazwara, JSK deg wul. Win ay yesɛun JSK deg wul, ulac awexxer. Awexxer ulac. Akka, Allah ɣaleb, JSK d tin i ɣ-isdukkulen, nniɣ-t-id wa t-id-ɛawdeɣ. Tesdukul-aɣ, u d tin i ɣ-ittaken afud i wakken ad nkemmel di kulci, di tudert-nneɣ akken merra. Tanemmirt, Racid. Ṣaḥit. Nassim Meɛṭub, azul, ansuf yis-k ɣer Tamazɣa Mon TV. Ihi, ass-agi ula d keččini tḥeḍreḍ-d ɣer tmeɣra-agi yettwaxedmen i wakken ad rren tajmilt i Lwennas. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Nekkni s lferḥ d ameqqran akka i nerra leɛraḍa-agi, Meṣṭafa Meɛzuzi, ixeddmen chaque aseggas, ixeddem akkaki tameɣra-agi. La cinquième édition tikkelt-agi, on a eu l'invitation. Et je tiens quand même à préciser que Malika Matoub, vraiment, elle tenait à assister ass-agi, mais dommage, ur tezmir ara, elle peut pas assister. Donc, nusa-d nekkni, on représente la fondation. Voilà, nṣubb-d s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer dagi. La JSK akked Meɛṭub Lwennas, c'est, akken qqaren, une grande histoire d'amour. C'est que Meɛṭub Lwennas si zik i iḥemmel la JSK. Lwennas, yakk tawacult Meɛṭub. Oui, mais nekkni aql-aɣ neṭṭafar abrid-is toujours, aql-i nekkini personnellement di le stade, à chaque déplacement la JSK, aql-i yid-sen, nḥemmel, Allah ɣaleb, nekker-d nufa-tt-id akkaki, di taddart-nneɣ, que ce soit tamnaḍt n Leqbayel irkelli, la Kabylie irkelli, anda ma llan, wallah, que ce soit di Fransa, di Canada, nḥemmel, c'est ça, la JSK, ça, nekkni, c'est une histoire d'amour, nniɣ-ak. Donc, ce qui fait, on cherche toujours les résultats de la JSK, quel que soit le pays deg telliḍ, quel que soit anda telliḍ, daymen nesɛa aḥnin-nni cwiya, nbeqqu daymen ad terbeḥ la JSK, ilaq daymen ad tili di le podium, quand même elle représente notre identité. Donc, Meɛṭub Lwennas, c'est indissociable, c'est la JSK. Yefka-d afud d ameqqran, iḥemmel la JSK, yeddiplasi la JSK. Si zik akka nettwali-t, nessen-it, yekkat f JSK, ur iqebbel ara wa ad iregmen la JSK. Asmi ara texser JSK, Meɛṭub Lwennas, il n'est pas bien. Voilà. Nassim, ula d kunni, Lwennas yenǧer-d abrid yakk i twacult n Meɛṭub, u mazal-iken deg ubrid i d-yewwi, ama yella deg wayen yeɛnan anerḍaḥ ɣef teqbaylit, ama d la JSK. Exact, exact. Abrid-agi, abrid Lwennas, nekkni jamais ad s-nettixer. U ncallah ad neḍfer abrid-is akka. Nniɣ-ak nekkni s twacult, neɣ s taddart-is, neɣ toujours d abrid-is i neṭṭafar, Tamazɣa, ur ntettu ara tanaṣlit, taqbaylit, nesɛa leḥrara-nni, nniɣ-ak la JSK anda tetturar ad tt-neḍfer, ad tt-neddiplasi, nḥemmel-itt mliḥ. Nettnaɣ f laǧal la JSK, wellah nettnaɣ f laǧal la JSK. Ur nqebbel ara win ad tt-id-iregmen, neɣ win ad d-inin awal n dir fell-as, neɣ lḥaǧa. Donc, c'est Allah ɣaleb, akka deg-neɣ i tella, c'est inné. Voilà. Nassim Meɛṭub, tanemmirt. Ad k-ibarek Rebbi, hein, c'est gentil, merci. Meqqran, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. Ihi keččini d win iqeddcen deg yidles, d win iqeddcen ɣef yiggad i d-ineǧren abrid n tlelli, abrid n teqbaylit. Ass-agi, tusiḍ-d ad tḥeḍreḍ i tejmilt n Lwennas Meɛṭub, ula d keččini si temnaḍt n Lwennas. Ad d-nini azul fell-awen, kul tikkelt ad ɣ-d-tefkem tinubga, nhedder-d s lferḥ d ameqqran i Tamazɣa Monde TV, d yiwet n tiliɣri yessawaḍen tiɣri n wegdud aqbayli, agdud amaziɣ, yakk tiɣemmar n ddunit. C'est un honneur et un plaisir ad nefk le point de vue-nneɣ. Nekkni tajmilt-agi i yerran i Lwennas tura 3 iseggasen, yeɛmer, yeɛmer, i nwexxer taḍa qjir ar deffir. Mkul tikkelt, nekkni s tdukla tadelsant Dda Lmulud Aceɛban, nettarra-d i tiɣri, xaṭer nin Lwennas akked JSK mecraken, mecraken, JSK d Lwennas, Lwennas d JSK. Amek? Xaṭer nin Lwennas d yiwen, neẓra-t, d yiwen yennuɣ, yefka tudert-is, yefka ddunit-is, i wakken adles amaziɣ, tutlayt n tmaziɣt ad tidir, idles-nneɣ ad yeqqim, yefka, yeɣenna, yecna, yefka ddunit-is, armi yewweḍ, yeǧǧa tudert-is, yemmut. I JSK, c'est la, kif kif, JSK daɣen, JSK iseggasen-nni, kent akken iwɛer lḥal, iwɛer lḥal ad d-thedreḍ, asmi yella au pouvoir la dictature ɣef uqerruy-is Bumedyen, imir-nni d JSK, d JSK i d le porte-flambeau, le porte-flambeau, JSK imir-nni s wayes ixeddmen tasertit, ixeddmen tasertit, ttruḥun ɣer lestad, ttruḥun s annaren, ttsuɣun dinna, anwi wigi d Imaziɣen, en 76 mi wwin taqbuct n Lezzayer, din i suɣen, anwi wigi d Imaziɣen. I Lwennas, Lwennas d yiwen yettak-d afud i JSK. Iteddu akked-s, même asmi i t-wten di Micli en 88-nni, en 92 mi nyab la finale de la Coupe d'Afrique, Lwennas yedda akked-sen, ahan dɣa twaliḍ dagi Adɣiɣ, ahan dagi Lɛaǧaǧ Yusef, ad twaliɣ yedda akked-sen, Ḥeffaf, yedda akked-sen, yuɣal mi wwḍen ar dinna, Lwennas amek i asen-yefka afud, amek i asen-yefka afud, amek i asen-yefka afud, Monsieur Lɛaǧaǧ, azul, Monsieur Lɛaǧaǧ Yusef. Zeɛma amek i asen-yefka afud, yuɣal Lwennas, mi yekcem les vestiaires, yuɣal yewwi-d imlaɛben n la JSK, isenhazen-d aɛebbuḍ-is. Aɛebbuḍ-is yeččur akked rrṣaṣ-nni, 5 balles, yuɣal asen-yeqqar, lxir ay terrem, ruḥeɣ d timurt n Leqbayel, ar Luzaka, ddiɣ-d yid-wen, ddiɣ-d yid-wen, u yernu Lwennas yedda akked JSK, ixelleṣ lǧib-is, ixelleṣ lǧib-is, Lwennas mačči d yiwen yesprofitin, ixelleṣ lǧib-is, yuɣal mi leɛben, Yuɣal yefka-asen afud, uɣalen wwin-d la Coupe d'Afrique-nni, hdan-tt-id akk i ugdud azzayri. Nekkini, Lwennas akked JSK, c'est le même combat, xaṭer JSK akked Lwennas, c'est des repères d izamulen, c'est des repères n tmurt n Leqbayel, n Tmazɣa, i wakken ad nkemmel. Ilaq kan ad d-nini, u mazal ad d-nini, JSK, mačči d lbalon kan, JSK, c'est un symbole, c'est un combat identitaire. Lwennas, neqqar-d u mazal ad d-nini, JSK, tamaziɣt, Meɛṭub Lwennas, fell-asen tudert, fell-asen lmut, ad s-nini i JSK, aql-aɣ yid-m ass-a azekka, ur nteddu akked urgaz-a, ur nteddu akked urgaz-a. Nekkni d JSK, i d ṣṣeḥ, je suis kabyle. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Arezqi Kufi, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Mon TV. Ass-agi tusiḍ-d tḥeḍreḍ i le tournoi-agi xedmen i Meɛṭub Lwennas. Tufiḍ-d aṭas n yimlɛaben iqdimen, ama yella d igad la JSK, ama d igad n trebbaɛ nniḍen tessneḍ. D acu aɣ-d-tiniḍ ɣef le tournoi-agi? Tournoi, il faut toujours l'honorer. Lwennas, c'est un symbole. Mačči ḥaca la Kabylie, le monde kamel. Obligé, nekkni, on est invité, obligé ad nas ar tournoi. Xas helkeɣ cwiya, mais je me suis déplacé pour l'honorer. Arezqi, keččini tessneḍ-t asmi telliḍ d imyurar, netta Ssneɣ-t, ssneɣ-t di berra, mačči avant. Ssneɣ-t avant, dagi di Tizi Ouzou. Il n'est pas de ma génération, mais ssneɣ-t, je l'ai respecté, il m'a respecté. Acu akka tura, je peux rien dire. C'est un symbole, c'est un symbole. Ça veut dire, axir Ḥakim, ça va, xo. Ça fait plaisir, tura, ass-agi twalaḍ aṭas seg yimyurar. Oui, llan aṭas, ufiɣ les anciens, yelɛeb akk-sen, Betroni, Zennir, Zennir, oui, ça m'a rappelé ma jeunesse. Ça m'a rappelé ma jeunesse. Et ça vous rappelle toujours le but contre Boufarik ? Boufarik, c'est une histoire, Boufarik, on peut pas l'oublier, on peut pas l'oublier. Le but-nni i s-iduli la JSK. Oui, oui, en 68, oui. En 68. Am akken tmarkiḍ aṭas les buts deg yiwet n tallit akkenni, tesɛa les buts di tesɛa les rencontres. Melmi d-tkecmeḍ remplaçant, ad d-tawiḍ un but? Melmi, jamais kecmeɣ remplaçant. Et toujours. La, mi tfukeḍ la carrière-inek, asmi d-yuweḍ Dali. Ah, j'ai pas joué, j'étais remplaçant les derniers temps parce qu'il fallait que je quitte. C'était, telḥeq la saison, telḥeq la carrière-inu, je peux plus continuer, je peux plus continuer. Il faut savoir quitter la table. Tanemmirt. Azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Mon TV. Ihi, d acu aɣ-d-tiniḍ ɣef wass-agi? Ass-a merbuḥ, l'hommage à un grand homme, un grand combattant di kullec, di tmaziɣt, di la démocratie. Ad s-nerr un hommage, Meɛṭub Lwennas, c'est un grand, ncallah, yeɛni, l'hommage ara iferḥen yakk Leqbayel-nneɣ, anda akken ma llan, yestahel kter. Nekki daymen ssarameɣ un grand stade, ncallah, ma yella yefteḥ stade-agi ajdid n Tizi Uzzu, ad s-nexdem ḥaǧa tameqqrant. Lferḥ-iw tani, yeɛni, nemẓer yakk les anciens dagi, que ce soit yakk les anciens n Lezzayer, n Lmuludya, neɣ n Tiaret, neɣ n Belɛebbas, neɣ n Sṭif. D ayen yessefraḥen, d ayen ijemɛen-aɣ-d yakk ass-agi Meṣṭafa Meɛzuzi, ad s-nerr tajmilt tani, d tagi yuzzlen avec l'équipe-ines, ad s-nerr tajmilt. Ncallah, yeɛni, d'autres organisations lɛali, et les anciens, neɣ wid yemmuten. Tanemmirt-nwen. Ula d keččini tefkiḍ-d aṭas i la JSK. Nekkni nefka-d anef-as i zzman, nefka-as, anef-as i ttarix, i d-yejbden. Mačči kan yejbden. Mačči kan yehder ɣef iman-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt. Le trophée du journaliste. Khelil, bienvenue sur Tamazɣa Monde TV. Vous êtes un ancien arrière droit de la JSM Tiaret. Tiaret, et là, vous êtes ici à Tizi Ouzou pour le tournoi en faveur de Matoub Lounès. بسم الله. Au nom de tous les anciens joueurs de la JSMT, on vient de remercier monsieur Mustapha Mazouz pour l'invitation. المرحوم Matoub Lounès. On est venu pour honorer ce tournoi. ونطلبوا ربي يرحمه. Et par la même occasion, نرحموا على monsieur Hanachi. على monsieur Hanachi, qui a donné beaucoup au football algérien. On a été triste, oui, lorsqu'on a appris la mort تاعو, الله يرحمه. Et par la même occasion, je félicite tous les gens qui ont organisé ce tournoi. للمرحوم الله يرحمه معطوب لوناس. حنا شنو نقولوا؟ نقولوا مرحبا بهم ثاني. حنا ماذا بينا ثاني. شحال عندك؟ ما عندك؟ ماذا بينا ثاني حنايا on recommence ce tournoi et en même temps, ça forge les liens de l'amitié entre les deux équipes. Merci. La JSM Tiaret qui honore دور، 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 شيخ، شيخ. هذا c'est notre joueur، هذا. شيخ شعبان. Caɛban Meftaḥ, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef wass-agi? Ass-agi, akken teẓram, ala kulli ḥal, l'anniversaire n ucennay Meɛṭub Lwennas, ad s-yeɛfu Rebbi. Donc, on a été invité, nekkini doublement, double casquette, triple casquette ass-agi. On a été invité par rapport à Tiaret, anciens joueurs Tiaret, usan-d Tiaret, ass-agi ḥeḍren i tmeɣra n l'anniversaire n Meɛṭub, plus il y a la JSK aussi, TSD, et aussi ثاني la surprise, c'est que j'ai été invité en tant que responsable de l'académie n Cité Bonnet. Donc, mlalt-d irkelli. Atan ma Caɛban, ass-agi, keččini fkan-ak arraz yimyura iqdimen n Tiaret. Tiaret. Ula keččini rran-ak tajmilt. Ah oui, rran-iyi tajmilt. Arrac-nni n Tiaret i d-yusan, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, je m'y attendais pas. J'étais très, très touché par le geste-nsen, parce que j'ai passé cinq belles années dinna. Donc, ur yi-ttun ara, mi d-usan ass-agi, ça fait, il y a des gens que j'ai pas vu plus de 20 ans à 25 ans. Et j'étais très surpris, tajmilt-nni i xedmen ass-agi, j'étais très, très touché par le geste-nsen, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Tajmilt, Caɛban. Tajmilt, a gma. Le grand joueur Hussein Erasli, qui a fait jouer la JSK, qui a joué à Tiaret, au Mouloudia. Hussein Erasli, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. Ihi, ass-agi, yella-d tejmilt i Meɛṭub Lwennas, aṭas n trebbaɛ i d-yusan, keččini tleɛbeḍ di JSK, tleɛbeḍ di Lmuludya, tleɛbeḍ di Tiaret. Yakk tirebbaɛ-agi tleɛbeḍ deg-sent, ass-agi yakk ḥeḍrent-d. Oui, lɛeslama-nwen. Donc, voilà, on est venu pour honorer par notre présence di tejmilt-agi Lwennas Meɛṭub, qui est un fervent supporter de la JSK. Et ça nous a permis de se revoir quand même, qui est tura. Il y a Tiaret, il y a Mouloudia, il y a la JSK, et ces équipes-agi akk leɛbeɣ ɣur-sen. Et ass-agi, j'ai joué avec le Mouloudia, c'est des anciens, maintenant. Donc, nekkni aql-aɣ là, on est là pour, on se présente pour tous les trucs-agi, soit les mémorials, les jubilés, on est là, les anciens, on répond à toutes les invitations par notre présence, akka. Aṭas n tejmilin i yimyura iqdimen, nettwali-k daymen tḥeḍreḍ. Les jubilés. Ouais, les jubilés, akka, nekkni, on répond présent. La JSK, on est toujours là. Parce que soit c'est pour des anciens joueurs, c'est des anciens, même des supporters, akka, quand on nous invite, n'importe où, nettruḥu. On répond présent. Ass-agi, c'est la fête-agi n Meɛṭub. Aql-aɣ da, ça m'a permis de revoir des amis que j'ai pas vus pendant 30 ans, akka, on les a pas vus, tels que les Mghichi, les Maïdi, les trucs-agi, wigad-agi akk. Zennir, Zennir, Betroni, c'est des joueurs, c'est des Mahiouz. Mahiouz, c'est des anciens joueurs que, akka, nettemlili dans des circonstances comme ça. Tanemmirt-ik, a Ḥusin. Allah yesselmek, ṣaḥit. Merci beaucoup pour le. Salfia, qui participe au tournoi de Matoub Lounès. Maintenant, ce sont les deux équipes, l'équipe du Mouloudia, enfin, les anciens joueurs du Mouloudia, le Grand Zénith. Les anciens de l'équipe de Harache qui participent au tournoi. Donc, Donc, nous avons l'équipe d'El Harrach, les anciens joueurs d'El Harrach et les anciens joueurs du Mouloudia. Joueur de la JS, du Mouloudia, Mahmoud Honoré. C'était un ancien de l'USM El Harrach. Arabi. Hein ? Non, Arabi, oui, oui, Arabi, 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 Bakroli, Bakroli, Bakroli. Les anciens du Mouloudia contre les anciens de Harrach. Les anciens joueurs. Beaucoup de joueurs internationaux. Nous avons Bakroli. Zemmir. Le grand Zemmir. Nous avons Mahiouz, Khaya. Fidèle, on a joué à la Mouloudia et l'équipe nationale. Bouchouli. Ɣas akken meqqrit di leɛmer, lameɛna mazal tturaren akken iwata lḥal. Toujours des actions. Bouchouli, Bouchouli. Bakroli. Mahiouz. Monsieur Omar Batroli, bienvenue sur Tamazɣa Monde TV. Vous avez participé aujourd'hui au tournoi organisé à la mémoire de Matoub Lounès. Oui, enfin, j'ai été invité à la mémoire de Matoub Lounès et je suis natif de Tizi, je suis de Tizi. Donc, j'ai tenu à venir célébrer cette fête avec nos amis de la JSK et du Mouloudia, de l'Harrach, ou les journalistes et tout. Voilà. Vous avez retrouvé les anciens joueurs du Mouloudia, de la JSK et de plusieurs équipes qui ont participé. Bien sûr, j'ai retrouvé pas mal de joueurs, même ceux qui sont arrêtés, même les joueurs qui sont, les anciens joueurs, les anciens qui ont arrêté le football, je les ai côtoyés. Et avec ceux qui ont joué avec moi et puis avec la nouvelle génération. Donc, ça nous a fait plaisir de les revoir. Et j'espère que ça sera chaque année, ce tournoi, il sera dédié à la mémoire de Matoub Lounès, إن شاء الله. Malgré l'âge, il y a toujours cette technique, il y a toujours cette vitesse de Omar Beltourli. Bien sûr, toujours ça reste, on dit en français, نقولوا les restes, mais physiquement, laisse à désirer un peu. Merci Omar. De rien. Fawzi Moussouni, azul, bienvenue sur Tamazgha Monde TV. Vous avez participé aujourd'hui au tournoi qui est organisé à la mémoire de Matoub Lounès. Oui. Vous avez rencontré les anciens joueurs. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur Matoub Lounès ? Vous, vous l'avez connu déjà quand vous étiez joueur. Tout d'abord, azul. Et j'embrasse toute la région. Je leur passe le grand bonjour. Pour Matoub, c'était un ami, c'était un grand supporter de la JSK. Il était toujours souvent avec nous, à l'hôtel ou au stade, quand on jouait les années 90, jusqu'à son décès. Et c'était un fervent supporter du club. C'était un amoureux de la JSK. Et c'était quelqu'un qui admirait le jeu kabyle. Et pour cette occasion, on remercie tout le monde qui a contribué à cette édition cinquième de la mémoire de Matoub. Et on remercie tous les organisateurs et toutes les gens de Tizi Ouzou, la petite, la grande, toute la région. Et on est toujours heureux de voir les anciens coéquipiers, soit avec les joueurs de la JSK ou les autres équipes. Et c'est un énormément plaisir d'être ici chaque fois quand on aura l'occasion. Et toujours, je suis très content quand je suis à Tizi Ouzou ou dans les petits villages. Et toujours, il y a le retour, la mémoire qui revient. En tout cas, vous êtes toujours bien accueillis à Tizi Ouzou. Très, très bien accueillis parce qu'on a laissé notre place propre. Et j'embrasse toute la région et tous les supporters de la JSK. Merci, Fouzi. Merci, merci. Terbaɛt la JSK. La sélection de anciens joueurs, gar-asen Aciu, Driouech, Dwaḥi Semali. Adrien. Naṣer Belḥaǧ. Naṣer Belḥaǧ. Racid. Ḥusin Aciu, azul, ansuf yes-k ɣer Tamazɣa Monde TV. Ɛeslama. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi ɣef le tournoi-agi Meɛṭub? Aṭas n yimyurar iqdimen, les anciens joueurs, i d-mlalen. Bien sûr, ça fait plaisir. Presque toutes les générations de footballeurs se rassemblent ici, dans ce tournoi amical. C'est une bonne initiative. Il y en a toutes les générations, les footballeurs, les journalistes, les personnalités. Ça fait vraiment plaisir. إن شاء الله ad d-tegrow kul aseggas, c'est une bonne initiative. En plus, il y a que l'amitié, le fair play qui règne. إن شاء الله, إن شاء الله, ad yili chaque année un bon tournoi akka ad d-yejmaɛen dagi. Ḥusin Aciu, tzemreḍ ad ɣ-d-tesmektiḍ le but tmarkiḍ contre l'Égypte? Ah, ça fait longtemps, dayen, ttuɣ-t winna. Ah, des fois, ouais. Ok, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Raḥim Meftaḥ, azul, ansuf yes-k ɣer Tamazɣa Monde TV. Ihi ass-agi ad tetturareḍ kečč gar yimyurar iqdimen n la JSK, dagi di tejmilt i yuɣalen i Meɛṭub Lwennas. Azul fell-awen. Ass-agi, c'est vrai, d Tajmilt ad nerr i Meɛṭub Lwennas, c'est un grand supporter de la JSK. En plus, c'est un grand monsieur de la région-agi-nneɣ. C'est pour ça nekkni mi d-nettas ɣur-s, nettas avec un grand plaisir, s lferḥ. U yerna seg mi d-nettas, nettaf-d imeddukal, acḥal akka ur ten-nwala ara, d l'occasion anda nemlil irkelli di teswiɛin am tigad-agi. Leɛǧaǧ, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ya xuya. C'est un plaisir de parler. Leɛǧaǧ, ass-agi ad tleɛbeḍ keččini gar les anciens joueurs la JSK, kečč tḥeḍreḍ i wakken ad terrem tajmilt i Meɛṭub Lwennas, u Meɛṭub Lwennas kečč tessneḍ asmi telliḍ d amyurar. Bon, qbel ad issineɣ Meɛṭub Lwennas, Meɛṭub Lwennas iɛac akked-iw. Parce que nekkini d xali-s, exactement, d xali-s n Meɛṭub nekkini. Ad t-yerḥem Rebbi, il a laissé beaucoup de choses, beaucoup de bien pour la JSK. Il aime la JSK. C'est un homme, ma d-tiniḍ JSK, ini-d Meɛṭub. C'est vraiment, iruḥ, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un honneur, ami d-nusa dagi, et avec un grand plaisir, ma d-xeddmen akkagi leḥwayeǧ-agi pour quelqu'un comme Meɛṭub Lwennas. Leɛǧaǧ, keččini d xali-s, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, ma la yili turareḍ, netta ad iruḥ ɣer les tribunes, tettwaliḍ, ma la teffɣeḍ si stade, tettemwalim, neɣ amek i thedreḍ? Oui, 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 mais surtout ma neffeɣ si stade, des fois, yettas-d ɣur-neɣ ɣer Ɛemrawa, parce que llan zik. C'est un plaisir de, neɣ yettas-d ɣer Ɛemrawa, et il nous invite à manger akked-s, pour lui, la JSK, c'est tout pour lui. Ttemlili akked-s di taddart daɣen, souvent, ma yettas-d ar taddart, nettemlili. Neɣ on a perdu quelqu'un qui est vraiment même adorable. Ma d-tiniḍ, c'est pas parce que il est chanteur, neɣ, parce que il est très gentil, même di taddart, ḥemmlen-t bezzaf. Leɛǧaǧ, ass-agi temlileḍ aṭas deg yimyurar, ama yella deg la JSK, ama yella deg, ama ṣḥab la JSK, neɣ tirebbaɛ nniḍen. Oui. Oui, c'est un plaisir de voir les gens qui sont pour Meɛṭub. Usan-d ar Meɛṭub-agi, c'est pas pour, c'est vraiment quelque chose de formidable. Déjà, mi nemlal gar-aneɣ, déjà, llan des gens ur nwala ara depuis 30 ans, 25 ans. Ma d-nemlil akkagi di le stade, c'est un plaisir, surtout ma tili tagi n Meɛṭub Lwennas akkagi, même parce que Meɛṭub Lwennas, il a donné au club. Il a donné à la JSK beaucoup, beaucoup de choses. Tanemmirt. Ṣaḥit. Mass Meqqran Ḥerḥar, azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV. Keččini d yiwen uneɣmas, tettaruḍ ɣef waddal, tettaruḍ ɣef tsertit. Ass-agi tusiḍ-d d terbaɛt, les joueurs, l'équipe de la presse. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi ɣef l'événement-agi Meɛṭub Lwennas? Acu ara k-d-iniɣ ɣef, d ass lferḥ, d ass uḥzin. D uḥzin parce que yemmut Lwennas. Yemmut, ur yemmut ara d lmut akka yuḍen-nneɣ. Nɣan-t. Nɣan-t, rẓan-t, meɛna ur yeɣli ara lqaɛa. Ur yeɣli ara lqaɛa. Ad ig Rebbi yemmut. Yemṭel, mais isem-is mazal-it. Ayɣer? Parce que Lwennas d tamurt. Lwennas, il a défendu une nation. Il a défendu des repères identitaires. Netta l'objectif-ines, la vie-ines, la vie-ines, la vie n Lwennas, la vie n Lwennas, d tamezɣa, d tamaziɣt. C'est sa culture. D argaz d aḥurri. C'est un homme libre. La preuve, ulac wi izemren ad s-ikkes awal. Ara ihuǧer, neɣ yekcem-d Lezzayer, neɣ ulac anda iruḥ. Yeɛlem, yelḥeq à un moment donné, nekki, parce que ssneɣ-t akka cwiya, yelḥeq à un moment donné, nekkni mi ara nettqeṣṣir akka, yeqqar-d nekki ur ttɛiceɣ ara aṭas. Mais même mmuteɣ, ad ig Rebbi mmuteɣ, ad mmteɣ ɣef lḥaǧa i ḥemmleɣ, ɣef lḥaǧa ɣef i kkateɣ, lḥaǧa ɣef i ǧuhdeɣ, ɣef acu i iǧuhed. Iǧuhed ɣef l'identité d'un pays. Toute une identité. Donc c'est un homme libre, ad t-yerḥem Rebbi, il est mort en héros. Nekkni ass-agi nusa-d bac ad nfekker isem-is, bien que kul ass nettfekkar-it-id, parce que ruḥ anda tebɣiḍ ad truḥeḍ ad tesleḍ i ccna-ines, medden mazal-it, mazal-it yid-neɣ. Ass-agi nusa-d, irindi daɣen usiɣ-d, ad nelɛeb un petit match. C'est une occasion de, c'est une commémoration en son nom d'un grand homme, d'un grand militant de la cause amazigh, qui est une cause nationale, qui est notre langue, qui est notre langue, qui est notre histoire. On ne peut pas la renier. On n'a pas d'avenir quand on n'a pas son passé, quand on ne connaît pas son passé. Tu es obligé de le revivre, de le subir. Et Matoub a été parmi les gens qui ont mis au devant ce problème crucial que nous vivons encore, malheureusement. Malheureusement, en 2021. Malheureusement, en 2021, llan wid i yettnekkaren laṣel-nsen. Acu ara s-iniɣ? Ad s-iniɣ temmuteḍ d argaz, u je suis fier d'être algérien, d'appartenir au pays que tu as défendu. Ad t-yerḥem Rebbi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Azul, ansuf yes-k ar Tamazɣa Monde TV, Mesɛud, keččini d amyurar aqdim n la JSK. Ass-agi tusiḍ-d, tḥeḍreḍ i le tournoi-agi neɣ tajmilt i Meɛṭub Lwennas. Tura le tournoi-agi n Meɛṭub Lwennas yuɣal c'est une tradition, anda chaque année, mkul aseggas, nettemlili-d akkagi pour fêter, bon, c'est sa date de naissance, d'accord, mais c'est beaucoup plus pour rendre hommage à Meɛṭub Lwennas, beaucoup plus le supporter de la JSK. Aṭas seg yimyurar i d-temlalem, imi aṭas n trebbaɛ i d-yusan, mačči la JSK i yellan. Nniɣ-ak, tazwara, nniɣ-ak, le tournoi-agi n Lwennas Meɛṭub, Allah yerḥmu, yuɣal c'est une tradition, et chaque année, il prend un peu plus d'ampleur. Malheureusement, aseggas-agi, yeɣli-d di teswiɛt-agi, nwali lehlak-agi, la pandémie, la Covid-19, donc aṭas n lemḥadra i ilaqen ad tili. Donc, il y a peut-être une petite réticence chez quelques-uns, mais toujours est-il, c'est toujours avec un plaisir, on se fait même un devoir de venir rendre hommage à Matoub Lwennas, qui était un grand supporter de la JSK et du sport en général. Merci. Azul, ɛeslama-nwen, kunwi tusam-d si Tubiret ɣer dagi, ɣer Tizi Uzzu, i wakken ad tḥeḍrem i le tournoi-agi ɣef Meɛṭub Lwennas. D acu aɣ-d-tiniḍ? Bon, acu ak-iniɣ, nekkni, tu peux dire d imeddukkal n le tournoi-agi. Chaque année, nettassisti le tournoi-agi. Donc, ma neḥḍer, ad nerr tajmilt, ad ncekker wid iqedcen leqdic-agi, ad sen-niniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wid i d-iheggan ccɣel-agi. U yiwen ma d-yenna Meɛṭub Lwennas, Meɛṭub Lwennas, c'est notre rebelle, c'est notre identité, c'est notre espoir, notre amour. Donc, yefka-d idammen-is ɣef la JSK, yefka-d idammen-is ɣef Lezzayer. Donc, on peut pas neqqim neḥqer ara i le tournoi-agi, tajmilt am tagi. Donc, d lwajeb fell-aneɣ ad d-nas, wakken ad nassisti le tournoi-agi. I tanemmirt. Lukan yella Lwennas, Leqbayel ad mlilen. Lukan yella Lwennas, Leqbayel ad mlilen, parce que Lwennas, c'est un modèle. Ulac-it deg yergazen, il a tout fait pour la JSK. Netta i s-yennan, kksen-aɣ la JSK. Parce que la JSK tesɛedda des moments, ad d-iniɣ, historiquement, ddewla, à tout moment, tebɣa ad tekkes le CAR, la Kabylie. Netta, Meɛṭub, il a toujours revendiqué ça, il a toujours revendiqué l'identité kabyle. Ass-agi, acu yellan akk dagi, c'est que la réunion, Meɛṭub yejmeɛ-d akk ass-agi ar dagi. Meɛṭub yejmeɛ-d akk ar dagi. Et Meɛṭub, il restera toujours dans nos cœurs, dans nos mémoires. Et il a contribué à toute action xedmen akk Leqbayel yella dagi. Ad d-iniɣ bravo, merci pour ce témoignage.